jõuan kohe garaaži juurde, läheme vaatame, kas seal keegi teeb midagi või ma saan Bemmi sisse ajada. Igatahes plaan on siis siuke, et tõstame praegult auto üles, vaatame eespoolt mootori poole pealt veits, mis seal peaks lekkima õlist. Siis vaatame, mis seal lekib, kust õli lekib, mida iganes, fucking, ma ei oska rääkida enam. Siis vaatame üle, et kas mul see kastisimmer ei pidama, et see ei lekiks ja ma ei ole kindel, kas see video tuleb mul praegult 1 või 2 osaga, igatahes nädalavahetuses on laitses trennipäev, eks te siis pealkirjast saate aru, kas see on siis selles videos või järgmises videos. Ja kui lekked on vaadatud, siis vaatame, mis teema on nende camberplate'ide ja camberarmidega. Aga tundub, et ei ole praegult garaažis kedagi, aga ainult mingi... No nii, nüüd ma olen auto üles tõstnud ja siit on päris õline ja ma ei saa päris täpselt aru, mis siin lekib. Tundub, et roolivõim lekib siit ja ma ei saa aru, kas siit ka lekib karter, aga see on ka väga õline, see tundub mingi siuke vanem õli ja kasti sinna lõppu ma pole veel vaadanud. Nii, ma olen nüüd mõnda aega mootori puhastusvahendiga seda üritan puhastada. See näeb ikka päris rõve välja, kui välguga vaadata. Ma oleks pidanud enne seda vaatama. Vahepeal tuli Kirill siia, ta teeb meil Instasse storyt, minge follow'ga Just Drifti Instagramis. Aga ma olen suht kindel, et see asi siin ikkagi lekkis mingil määral, sest et see klamber käis üle. Ja see oli ka õline, nii et ma tegin vähemalt enam-vähem puhtaks. Nüüd ma näen, mis siin... Või noh, ma panen auto käima ja siis vaatan, mis siin lekkis. Aga tead, mis on hea või? See kuradi simmer, mis ma ära vahetasin, see ei lekki. Nüüd ma olen veits timminud siin all, mingit mõttetut jama ära võtnud ja midagi, ma ei mäleta enam täpselt, mida ma siin vahepeal tegin. Aga nüüd siis vahetame ära need puksid. Ma miskipärast arvasin, et nende jaoks läheb pressi vaja, aga Kirill ütles mulle, et ei lähe vaja, ehk neid on suht lihtne vahetada. Ja siia sain uue selle klambriga. Ma loodan, et see peab nüüd. Ja vahetan need puksid ära, kuna auto juba õhus on, ja siis laseme auto alla, laseme tal veits tiksuda ja vaatame, kas ta lekib siis kuskilt veel või mitte. Sain lõpuks paika need. Ei olnudki nii raske. Mis sa teed? Ma arvasin, et kuule ma vittu. Ma arvasin, nende jaoks läheb pressi vaja, aga tegelikult ei läinud. Kirill ütles, et tuleb välja, et ei lähegi pressi vaja. Ja neid oli suht lihtne panna. Alguses nad ei tahtnud peale minna, aga siis tuli veits haamriga anda ja siis nad läksid ilusti peale. Nojah, jätkame oma tööga siis. Igatahes me panime selle natukeseks tööle, ta krutib veits. Mootor ei ole külm, et te teaksite. Krutib veits rooli ka edasi tagasi, vaatame, kas lekib kuskilt roolivõim või mitte. Ma ei tea, praegult ta on siin mingi veits aega tiksunud, ei olnud küll kuskil loiku all, nii et loodame parimat. Ma tegelikult ei teinud väga midagi, aga minu arust ta ei lekkinud ka. Roolivõim natuke lekkis. Loodame, et rooli latt ei lekki üldsegi. Päev 2 sellega. Eile said need kuradi puksid sinna alla. Peaks vaatama, kas siit midagi lekkinud on. Ja paneme camberplate'id külge.
Okei, me saime camberblade'id alla. Siit poolt on igatahes kõrgus enam-vähem vist paigas. Ma ei tea, mingid näpud mahuvad ilusti siia vahele. Ja siit on camber, Max camber. See ei näe üldse nii hea video pealt välja. Ma ei tea, äkki näeb võrdluseks. Siit on sirge. Näiteks mingi siit on meil selline. Pusasi saab meie Instagramist. Mida sa laamendad seal nüüd? Ja camberplate'ide lingid on descriptionis ja selle asja lingid on ka. Noh, mida sa laamendad nüüd? Ta ei oska teipi teha. Selle link on ka descriptionis ja nende kuradi bokside lingid on ka descriptionis. Mu link on ka descriptionis. Ei ole. No, mis nendega teha saab? See püsi seal. Igatahes, ma räägin ära nüüd. Camberblade'id on küljes, auto on mõlemalt poolt nüüd sama kõrge ja ma ei tea, noh. Ei, videost ei ole näha. Videost ei ole näha ja kui... No veits on, aga ta näeb päris kuri välja, kuigi see camber on siuke suht... Ma ei tea, et seal oli kirjas, et 7 kraadi, ju siis see on 7 kraadi. Aga eks siis näha ole, kas me viitsime täna need tagumised ka veel külge panna või mitte. Ja siis vaatab, noh. Mis sa arvad? Kell on päris palju, ma ei viitsi tegelikult täna. No vaatame, see video jätkub mingi hetk, kui me edasi tegeleme. Päev 3, ma ei viitsinud eile neid tagumisi camberarme panna, aga proovime need täna alla saada kuidagi. Ja. Ma tõssin auto üles, ehk ma pean selle asja siit ära vahetama. Ta on siit alt ühe poldiga ja siit ülevalt teise poldiga. Aga jama on lihtsalt sellest, et kui ma selle poldi lahti keeran, siis ta tuleb siia vastu pool telge. Ehk ma pean siis kas kogu kuradi tifrit liigutama või siis ma pean pool teljed lahti võtma, eks näha ole. Vaatame, ma veits leiutan ja siis ma update'in jälle. Ma olen siit nüüd nende õõtsade poldid kõik lahti keeranud. Alumised olid pohhu, need olid lebalt välja. Siin tea, kas puksid isegi veel kõlbavad. Aga need ülemised poldid ei tule siit mitte mingi valemiga välja, lihtsalt tiffer jääb tuimalt ette. Ma ei tea nüüd, kas ma võtan pool telje lahti, aga samas siin ei ole vahet, kui ma võtan pool telje lahti, on peaks kogu tifri eest ära võtma. Lund sajab. No eks näha ole. Oi, pleed, relak astusin peale. Lõpuks ma sain kätte need ja nagu näha, siis seda ma veits lõikasin. Ja noh, uued näevad päris uhked välja. See on üks õõtsapolt. Nagu näha, siis see ei ole väga heas seisus, aga ma siis seletan ka, kuidas ma selle kätte sain siit. Siit see pool tuli ilusti ära. Siin, või noh, mitte ilusti, veits siin jamasin, nussisin sellega, siis lõpuks sain ta siit kuidagi mööda. Aga ma keerasin tifril tagant ühe poldi lahti, surusin teda kangiga veits ülesse poole igas suunas ja siis ma täiega nussisin, siis ma sain kätte selle poldi ka seal. Aga nüüd siis uued alla panna ja vaatame, täna mingit kämbrit sättima ei hakka, ma panen originaalmõõdus. Ehk ma panen need augud kohakuti ja ülemised augud kohakuti ja siis panen need alla ja siis vaatab, äkki homme rajal sätib siis või midagi. Aga vähemalt need on käes ja ma loodan, et need lähevad alla ka.
sõidangi Laitse poole jälle, igatahes. Kui vaatate mu seda esimest Laitse trenni videot, siis mul oli rets hirm sees ja mõtlesin lihtsalt, miks ma lähen, mida vittu ma teen, onju. Aga nüüd mul on, see on asendunud siukse, ma ei tea, kas just öelda ootusärevusega, vaid siukse õhinaga, et nüüd saab lihtsalt jälle minna sõitma. Aga noh, saame kohe Kirilliga kokku ja lähme. Kell on juba 11:51, 50 pidi koosolek hakkama, aga venitatakse õnneks 12-ni ja siis ma jõuan täpselt 55 kohale. Ma sain eile õhtul alles mingi auto, ma ei tea, mis kell ma selle kokku lõpuks sain ja ma ei käinud proovimas ega sõitmas sellega. Ja nüüd, kui ma treila peale ajasin, siis seal ees sillas midagi kuradi nõksus. Ja mu veits kardan, mis asi seal siukest häält tegi. Aga noh, jõuame Laitsesse kohale, siis vaatame, kas teeb mingid veidraid hääli või mitte. Kohal me olemegi. Koosolek sai läbi, ma ajan ruttu oma auto maha ja siis saab rajale minna. Ma olen paar ringi teinud. Auto tundub päris hea. Veits ees koliseb, vähemalt me leidsime üles, mis asi see koliseb. Kuradi amort käib, amordi vedru on veits sitasti peal. Ma ei pannud ühte junni sinna vahele, nüüd on vähe sitasti peal. Aga lähme kohe teeme.
sul juhtus? Pidi betoon jäi ette. Lood läks ka kõveni. Viimane ring, the end. Lähme koju ära. Ütleme isale, et kuule, paps on väike, sest kereteed oleks vaja teha. Tule, sa just said küll juhtmetöö eest arve. Sekka veel kereteest tegema. Neid rahule või? Jaa. Suht rahul saab olla. See on ainult väike täpse, pole hullu midagi. Ei ole hullu, jah. Kaameriga sirgeks ju. Toidab, sellega lähme siin letis ka, et see ei ole üldse. Ta tegi sulle drift stitch'id sinna teibiga. Vaata, ristid tegi peale. Ma arvan, et vaja need tagastange kinnitused panna siiski. Või siis samamoodi see klamber, millega kuhu ta sisse sõidab. Mul on üks tükk veel ja siis asendada. Saab ilusti korda. Poole hullu midagi. Ja saigi tänaseks sõidetud. Trenn oli päris hea. Sai veits timmitud oma reefi rõhke. Noh, kui vaadata, et ma sõitsin võistlused 1,5 ja 1,8-ga, siis täna ma sõitsin 3-ga ja oli palju parem sõita. Ja võib-olla see oli veits liiga palju, aga tegelikult mingi, ma ei tea, 2,5 vaatab. No oleneb veel kõik, kuidas. Ma päris täpselt ei tea veel. Aga muidu hea, autod jäid terveks ja ma avastasin, et mul see kuradi jätsin ühe asja vahele panemata camberblade'ile, sellepärast ta veits klõpsis, aga thanks Max Speeding Rootsile nende camberblade'ide ja armside eest. Tagumisi peab veel veits sättima, ma ei ole neid paika sättinud. Mu auto paistab. Kirillil oli ka täitsa hästi, natuke tegi kerge vooltäppi, aga ei ole midagi hullu, selle ta peksab sirgeks tagasi ja paneb uue tule. Aga jah, ma viskan siis auto garaaži ära, lükkan viin käruga minema ja vaatab, hakkan mõtlema, mida edasi on vaja teha selle autoga. Aga jah, kõik lingid all on descriptionis, visake mulle Instas follow ja Drift-tiimile ka Instas follow, särke pluuse saab ka, kes tahavad. Ja ongi kõik, nagu ikka, like, share, subscribe ja näeme fucking järgmine kord. GoPro ei püsi Kirilli auto küljes, see kukub ära kogu aeg.